kardom. Neli men Dipen Rongpi. Pini neli labangso a-video pen rat aphan kapachini kangtung alamthe eson son ni do. Alamthe abangke lapulo, kedamtang labangso Chiti niphai phli arni song throk hele ke-ot asong lapen state government lapen central government angbong lamdon chetoklo. Labangso lamdon along kechokche thedung thedung dolo. Chetokdet pen aphi ilitum longphitlo labangso alamdon alo. Haladak kopi pisi kechok ma, kechokche ma, lapen kechokche nei kopi ma, ilitum kadokave arat theklong pronglo. Ladak kechokche nei ke esonlo, angdengpi hini lapen angdengso kethom, 2.3 along, labangso a-clause along ke pulo, la non Karbi Anglong MAC constituency abang 44 dopo. Labangso 44 angbong pen 10 abangke open for all pusi bikoklo. Lapen lapuson thakthaksi akaprek kaprek kaphere meme angthek ladak do-olo, labangso alamdon alo along, labangso alamdon kachetok along. Lasi labangso alamdon chetokte aphrang tame ilitum choningridunbomlo lapen pudunbomlo lapen chesongdunbomlo. Labangso alamdon kachetok along mo non aphi ilitum akhei aphan lapen ilitum adet aphan akesung avedet nangji. Sitame ladak non kacharibom BJP atum labangso alamthe alanglitum patepeksi alanglitum chetok bor-idetlo. Chetok bor-idetlo ladak seat 10 abang, mate constituency 10 abangke keche aso aphansi open bikoklo. Lasi labangso alamdon chetokdet pen ke-ongdung Karbi Anglong arat atum, jasemet inglong aso, inglong aso akhei atum kachesong nangthurlo. Lapen jasemet APHLC lapuson thakthaksi 24 plus atum nangchesonglo, lapen akaprek kaprek atum ta chesonglo. Lasi labangso akachesong aputhak non ilitum Karbi Anglong a-MP akehai Horen Sing Bey, labangso kachesong ajok alangli APHLC amaiphu akehai J I Kathar sir aphan lapusonsi jumeme junono alangli alam arboklo. Alangli junopik junopik alamthesi arboklo. Lasi neli isi alam MP Horen Sing Bey aphan karju kangtung lapulo. MP Horen Sing Bey, nangli chininedet ma labangso alamdon henodak pu? Athema labangso alamdon henodak puke kadokave anta chinipetlo Karbi Anglong arat atum. Even BJP atum lapen la arlo kedo asong along a-cadres atum anta lake heno pusi kaningje. Setame chetok tangdetlo pusi asai jokje alanglitum thangta klem un-edetlo non. Seta labangso alamthe lake henodak alamdonlo pu kipudun ajoine, mate kachesong ajoine, nangli MP akehai APHLC asong aphan, mate APHLC amaiphu akehai J I Kathar aphan nangli lapusonsi ingcham pu anta nangli kipu. Lasi neli nangliphan arju ingtung. Athema labangso alamdon kadokave ta pupetlo, lake henodaklo, lake phere memelo pu. Seta keprekdunvi ke nanglitum, jasemet la BJP along non ruling party a-leaders atum abangke prekvi. Non nanglitum abangke mesen puloksi kipu. Seat 10 abang aso aphan thovang seta lake mesen pusi nanglitum kaningje. Lasi neli kipu kangtung abangke nanglitum kadokave ke heno pusi pupetlo. Seta nanglitum abang ke prekvi. Lapusi nanglitum abang ke prekvi atumlo. Monit kadokave ke heno pusi pu-etlo, Karbi Anglong arat ke lapen inglong aso akhei atum ke me lake heno pusi kepulo. Seta nanglitum abang ke prekvi apotsi, prekvi pu-ansi neli nangtum aphan puchotpo. Athema nanglitum ke mesen pusi pu. Henodak apot ta mesen pusi kipu, lasi nanglitum ke prekvi atum. Prekvi pulote lake kadokave amonit ason kalilo. Prekchet apotsi prekvi pu kipulo. Lasi isi alam ilitum mathadam sinang. Non labangso alamdon 2.3 a-clause along ketok 34 ke ilitum inglong aso atum aphansi reserve lo pusi pulo. Lapen 10 abang ke keche aso kadokave aphansi thovanglo pusi pulo. Lasi nangli isi alam ningje thulang. Mo mo pirthe sining rure tik ta ladak Karbi Anglong a-council abang ke inglong aso atumsi chepahemphu longverpo pusi nangli kipu. Lasi la nangli chininedet ma, mate nanglitum labangso a-team Karbi Anglong mate BJP a-leader atum chininedet ma labangso alam? Nanglitum BJP atum seat 44 angbong pen achitim sosechet si council chari longji. Lasi achitim sosechet pulo tangte 23 ke haivek nangji. Lasi 23 nanglitum BJP atum hai un-edet pulo tangte, isi alam, pangbar alam, BJP atum kevangji a-election ahut, MAC a-election ahut, seat 15 ansi haichotlo lo, isi alam, 44 angbong pen. Lapen ladak komane APHLC atum penang an hailo. Lapen komane ASDC atum hailo penang an. Anuttin a-party ta single majority longledet, isi alam. Lapen hala open for all adim kadokave la 10 a-seat angbong pen keche aso atum bang 10 haidet pulo tangte decision making mate hala kingmakers abang ke komatlo nangli chininedet ma? Bang 10 akeche aso atum, MAC atum, bang 15 atum ta council chari un-e, lapen bang 10 ver atum ta chari un-e, bang 17 bang 20 atum ta chari un-e. Lasi kingmakers ke komatlo ladak ke cheplangji? Lake hala bang 10 atum. Jongsi BJP atum seat 15 versi haidet pulo tangte nanglitum hala keche aso aphan, hala bang 10 open for all pen kehai atum aphan nanglitum chiki nangkokji. Halabangso apor ahut, nanglitum kachikidam ahut, alanglitum joike pen nangkroidundetji pu nangli matha un-e lapen nangli matha nangne. Alanglitum nangpuji, CEM ta nelitum keche aso aphansi nangpi nangji pukokji, EM do-an ta nangpi nangji pukokji. La-ansi nanglitum aphan council kachari along nangcherapdunji. Halaso apor aphan nangli mathathedet ma? Mate nanglitum la BJP atum labangso alam chininedet ma? Lalo. Lapen non labangso alamdon 99% arat atum ke kroipet pusi nangli kipu. Seta nanglitum non malom labangso a-peace rally pu amen irlok pen along along mei kedodam. Nanglitum Facebook along, Twitter along, YouTube along a-video che-upload lo. Haladak nangli chelangtha, nangliphan a-reaction chelangtha. Kopi a-reaction abangsi ke-ong ma, nangli chelakhatha, nanglitum chelangtha. Kadokave arat ta aning ke-oi saise lapen aning kithi saise. Hala Narendra Modi le Mann Ki Baat pu video ka-upload dislike ong munak he. Lapuson thakthaksi non nanglitum labangso alamdon chetokdet pen ke nanglitum a-Facebook along kache-post a-video haihui ta lapuson thakthaksi dislike si ong munak lo. Lake kadokave arat ta theklong prong lo. Tangte nangli kopusi 99% arat atum kroipet pu nangli kipudam un. Lalo. Lapen neli thekdam long, non labangso alamdon kachetok along neli kamatha mek alam. Nanglitum open for all long 10 adim si bilo. Nanglitum matha tahai, inglong aso ke-ong nai nai adim asonsi open for all a-seat abangke bipo pu tahai. Bitha lapen chelangtha ningkan 10 aphi. La non Karbi mate inglong aso ke-ong nai a-constituency alongsi open kebilo pulo tangte akaprek a-constituency akeche aso atum halabangso open a-constituency along alanglitum a-voter list che-transfer lapji. Labangso alam nangli ta khang un-e, neli ta khang un-e, lapen kekhangji aron ta ave. Alanglitum aphan transfer-ri pu nangli pu un-e. Lasi akesung abangke, kaphere meme abangke non penta chechar plot si kedo. MP akehai, nangli labangso alam matha pametha. Lapen non labangso alamdon along akeheno mate akaphere meme angdeng dopik an. Nanglitum seat 50 kapabat, nominated pen seat 50 kapabatji aphan non la hele ke-ot asong atum aphan pon pen lamdon pachetoklo. Seta labangso a-seat kapabatji aphan nanglitum Delhi an kedam nangji akenang ave, alamthe abangke. Lapen abinong alam abangke Sixth Schedule alongsi labangso ajakong ilitum aphan nangkipitanglo. Emethang council along amatsi labangso a-seat kopu-ansi do nangjima, do nangnema, bang ko-ansi MAC do nangjima, lapen a-term kopu-ansi bi nangjima, emethangsi kacheklem un ajakong do. Seta nanglitum labangso alam chininedet. Delhi si nanglitum kedam. Lapen isi kemanghu meme alam, isi kemanghu meme alam lapulo, kedamtang UPDS ahut nanglitum, mat nangli MP akehai ta UPDS lo, halaso ahut labangso alamdon chetok-etlo, MoS along seat 50 dopo lapen la Karbi Anglong Autonomous Territorial Council along seat 50 dopo, bang throk ke nominated po, lapen 44 ke elected pensi ingvaipo, election pensi. Halaso ahut pabat-etlo, tangte non labangso alamdon ahut nanglitum labangso a-seat kapabat alam kopine kachetok thu nangji akenangsot dolang ma? Mate nanglitum halaso ahut UPDS ahut kachetok ke open for all pu bipon longledet apotong, non labangso alamdon ahut nanglitum avarsai kacho-en tong open for all kebiponji aphansi nanglitum lamdon kachetok damchot ma? Labangke isi thedung karju meme alam pinaklo. Athema MoS UPDS atum kachetok ahut seat 50 nangji pu halaso ahut tok-etlo. Halaso ahut tokte open for all, 30 adim open biji pu tokte ahok alam. Tangte non nanglitum kachetok damthu labangso 30 adim open bikokji pulote nanglitum labangso alamdon kachetok dam ke la open kebiji aphan loksi kachetok damchotlo pu thipmelo. Lapen akaprek akemethang ta ave. Isi hini school college pine a-institute vanpo pulo. Labangke heno pu neli pudamde. Setame ladak nanglitum aphan, mate BJP aphan arju meme alam lapulo. Nanglitum ladak council along ta BJP si charilo. MP ta BJP, MLA ta BJP, CEM ta BJP, MAC do-an ta BJP. Lapen state along ta BJP government, central along ta BJP government. Nanglitum labangso educational institute, kopi pinone vocational institute, lahai kevanji aphan la hele ke-ot atum pen lamdon chetokset nangji ma laho? BJP government atum Karbi Anglong arat aphan kanghon, kangjinso ave ma? School, college, university ke akenangsot lo pu alanglitum mathathedet ma? Hele otsi lamdon chetoksi haladaksi la nangpi unchotji. Thangbak be ilitum aphan kanghon kangjinso pen nangpi un-edet ma la BJP government atum? University non Assam University Diphu campus full fledged Central University kapamanji aphan hele ot ra lamdon chetok nangji, la-ansi ladak full fledged Central University bi unji. Lapuson henlo ma labangso BJP government atum ilitum aphan nangkanghon nangtheklo ma? Athema lake hele otra lamdon chetokset nangne neli kemathadam. Lapen kadokave ta chini. Labangso a university full fledged kapamanji aphan aning hang pulo tangte council ta BJP, state along ta BJP, lapen central along ta BJP. Kopi apotlo alanglitum nangpi un-edetji? Alam abangke aling abidi pen sita labangso a BJP atum, labangso RSS atum, ilitum inglong aso aphan abangke nangkanghon nangkangjinso puke chojeng batjir ta ave. University nangpipo, lapen kopinene a institute nangpipo, labangso alar ke seat 10 ilitum pinangpo. 1000 crore special package nangpipo. Labangso alar ilitum seat 10 keche aso aphan chipinangpo. Lahenlo ma BJP government atum ilitum inglong aso aphan, tribals atum aphan nangkanghon nangtheklo ma? Isi langdam sinang, labangso alamdon kachetok isi hini asap asup akeme dolo, kadokave henopet pu neli pudamde. Lasi akeme angtheklo ma, PGR, VGR alongle along aron re pen nangkelut prok a Bihari atum aphan sugar mill kevanpi. Lahenlo bo, ale lo bo, labangso alamdon kachetok along ke. Lapen akaprek ale thangta avelo. La PGR, VGR alongle along aron re pen nangkedo, ilitum alongle nangkacherai thip a Bihari atum aphan sugar mill vanpipo, ale komatlo kelongpo? Halaso alam ta mathadam nangjilang. Lasi kadokave Karbi Anglong arat, nangli kipu 99% arat atum labangso alamdon along nangchedondun pu. Seta 99% a inglong aso arat ke labangso alamdon ke heno pu. Even la nanglitum BJP along party a workers atum amat ta ningje. Lapen labangso song throk along hele ke-ot tang a cadres atum ta ningje labangso alamthe ke. Labangso alamdon ke henodaklo, phere memelo. Seta asai jokje non abangke PCVG lang. Lasi labangso alamdon kachetok chokche, lake paprai nangji pu APHLC atum nangkaningjedun. Lapen rat aphan kethan kapaklar apotsi nanglitum la BJP a leaders atum abangke amei tin along nahok le damnon, nahok le lam ningjenon, nahok le meeting donon. JI Kathar aphan sorsar long nangji, APHLC aphan sorsar long nangji, lapen pete nanglitum amei ta pajudun-e. Kopi apotlo rat aphan nelitum ahok alam thanno ma? Henodak alamthe mesen pu nanglitum pu bor-i varet. Lasi isi alamthe do, RSS atum a agenda along do. Henodak alamthe, ahok he alamthe ta aphong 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 thanlemdet, thanlemdet, thanlemdet lote mo aphi ke ahok tinkokji pu. Lasi non nanglitum keklem ta lapuson thakthak lo. Labangso alamdon henodak pu chinilor ta mesen, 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 mesen pu ningje varet lo. Rat atum aphan kapamanghuji aphan, rat atum aphan ahok kapatinkokji aphan. Lasi kadokave rat aphan neli kachiningri alamthe lapulo, labangso alamdon ke neli jongjung le henodak pu kipuchot kalilo. Nanglitum kadokave ta lake langthek, nanglitum anuttin along ta laso alamdon alo print dam pen nanglitum lang longji, nanglitum ta langtha, heno ma me ma lapen nanglitum kamatha pangchingtha. Lasi pini labangso video pen ke neli akaprek alamthe abang ke ningje damdelo, akenangsot do pulo tangte mo apor kaprek si neli ningje thupo. Si la-an vetlo, kardom.